birigisha biratuma umuntu abona ati jewe ku ruhande rwanje nzoza ndakora uku ntizeye abanaba nk'ubujara abantu bamwe namaze gukura no mu muto kabisa. Ariko iganiro twakoze ubuheruka waravuze ko randiri promo cyo mwidogera muri abantu harimo nemaze gukubwira ko ndamwidogera ugaruka gute kumbaza ko arimo ndamwidogera akaba yarakoze promotion mu nyuma ukabishira arimwe yego kabisa. Narigeze kumwandikira WhatsApp ntiyanyishuye kuva ijya ndirimba isohoka namwandikiye ntarigera nyishura message yarayibonye narigeze kwibona nibiki telefone ni yandi haje telefone wari gwawe nkakwandikira je bakanyereka ko message yashitse ikiba gisigaye n'igiki nuko uyibona sinzi wowe iyo indi phenomene uvuga yuko umuntu abona ikintu cyane ntakibona kabisa. Rero hajya narigeze no kugenda iwiwe siho namusanze naciye ndabireka gushika n'ubu Ngaya Wiles yumva muri winzigo nta nzigo n'ubu kabisa. nariyakiri je niyakira ka uraheruka kuvuga yuko n'umubwiye no burizi biganiro wagiye urakora inyuma y'ikiganiro twakoranye hano kuri ASTV vuga yuko utari kuritabwaho n'abantu bamwe baba bakubuze mujanye na promotion bro kuri ico kintu kivuga kwiki nta kwitabwaho ndiko ndabona ku bantu bamwe baba bakuzi kuririmba kandi bakuzi kuva kera banzi ko ndirimba bari bafise n'ububasha bwo kuvuga ati reka umupeti nawe nyene tumufashe ngo dufasha abandi nta numwe nigeze mbona support yiwe no abigerageje n'umwe ntiyabishizemo ingufu nyinshi donc byabaye bya bindi nyene byo guhishira niko no byita bimwe byo guhishira nyene guhisha agashambara Yes, cyangwa tubaramutse tungere tubashimira ko nzimwe semdengesha kukiyana ibiganiro bya ASTV ni human boy on the mic ndi kumwe na Demonsa kuri kamera turamutse tugaruka kwindi nciro ndikindi kiganiro nundi musi ariko televiziyo indi nyene tubazanira ibiganiro bidasanzwe cyane ndi kumwe na wamutumire nta misi myinshi yeze mu ikiganiro cyo ariko uno musi ndamugarukanye hano kuri ASTV kugira dushobore kuganira ibinabiriya bije n'indirimbo iheruka gushira hanze ibinabiriya bije n'ukuntu indirimbo yiwe iriko irakigwa cyane ni Ngaya Wiles ndamusabe abaramutse twongera tumikazano kuri ASTV kaza cyane bro nzogukunda kugeza kwiherezo ibigumbagumba nico binegeka ndakwereke ko wampinduye ma urukunda rusagasire what up bameze neza Ngaya Wiles uri fresh bro ndi wanene mugane w'umunyarwanda arahati ndi wanene uri wanene negisigura iki bro wanene turumva nyene kari fresh ndi wakunenepa meze neza ego nyamwezi mwingi ugiye mu Giswahili ugeze muri baba Tanzania aho hiyo nyamwezi Ngaya Wiles sasa duruka gukora ikiganiro hano kuri ASTV wagiye urakora inyuma commentaire zimeze gute commentaire zimeze fresh ingoma yawe yararyoheye abantu kandi nawe ndibaza commentaire roshikaro ziraba none hano koze ikiganiro wontu urabaye mission basi nubwo cyo imara yose ufumura aba commentaire basi ndakubaze wewe nagenda kubaze wewe numvirizo ivyo uko wabibonye kubera je ku ruhande rwanje ndi satisfait hari hasigaye uruhande rwawe sana ndibaza nanje wumvise ku ruhande rwanje kuno navyakiriye yes Ngaya Wiles no musi turaje ikiganiro kigira kabiri ariko ivyo tuje kuganira turashishikana n'indirimbo yawe urayirekuye ubu iriko irababago kwiza ukwezi nimba ntabeshe ntakubeshe bro ego ugerageje kuraba indirimbo iriko yakirwa gute ibandanya yakirwa gute mu bantu bro indirimbo ibandanya yakirwa neza kubera n'indirimbo donc apare ya views ziboneka kuri YouTube ni indirimbo twagiye tubona nyene sinzi uko byagenze sinzi phenomene ya YouTube na views zarakorotse ibintu bitangaje gose binababaje kweli bro ego ibintu bitangaje kandi binababaje sinzi phenomene ya YouTube sinzi YouTube ikikora gusa tuko bimeze nyene tubandanya dushima kweli kubera nubwo zakoroka zarasubira zikaja ko zigasubira zikakoroka zikaja kurumva abantu bari bariko barayitaho sijui kama ni semeni wabaya ama kama ni nini ntavyo nzi gusa uko biri kose turashima ego canke habaye ukugira views zidafise suru zidafise iyo ziva ivyo bintu sinzi ko hari ico vyungura lakini uba warakoze coba caratumye YouTube ikudedekta nko kumenga
views zawe ni z'uburo jewe iyo nkora ikintu sinoshira ko ngo views ibihumbi 3 pourquoi pas noshira ko 10000 nimba noba nkeneye ko ibintu bisa neza noziterera ko 10000 10000 nazo utazifitiye uruhusha ntibibaho abandi bavuga ko ba boosting amamiliyoni 10000 zoca zireka kuja ko gute akenshi boost sinshobora ku boostinga mu buzima bw'iwanje ndibuka ingoma yari kuri 2.9k mugabo mu nyuma 2.8 mu nyuma 2.7 mu nyuma 2.8 rukuvuga igumigira bitangaho nyene bro pole sana kabisa ariko birasaba nk'umu artiste kuraba nk'umuhinga abakwegereye ashobora gufasha ivyo bintu vy'ama réseaux sociaux ibintu byo nk'ibyo vy'ama platform abahinga mfise ni benshi gusa nyene ni vya bindi nyene nakubwiye ati ntitushobora kumenya ati YouTube ikora uko YouTube nayo ifise izindi conditions zayo ifise yandi maregre igirako abahinga mfise baragerageje uko bashoboye ariko vyaranze ndibuka ubwa mbere ku ndirimbo yacu ya mbere zarigeze kuba YouTube ikiratwandikira message itubwira ko tutashize ko nuze location mu kuyiposta kandi nivyo nta location twashize ko imaze kuja ko ndirimbo views zabanirije ziduga neza ariko ubu naho sinzi kabisa n'ubuntuzi twitega ubutumwa buzoza buva kuri YouTube buzoza bugira ishobe kubwira ubu byaraheze mbona ziriko zirajako ubu ni kwako ni nyene ntizikoroka ngo oya ntizikoroka oya ziraduga zirajako mugaza cyane z'umurengera bro ntiziduga vy'umurengera ni kubera mutariko murayiraba nawe mwahagaritse kuyiraba zije ko gute yiraba urabe kitajako kweli n'ubu nyene tora telefone winjire uyiraba urabe kitajako yes Ngaya Wiles nongera naragokeza indirimbo yawe ubu iri disponible ku ma platform yose ego Ngaya Wiles turashaka kumenya kwita ku ma platform nkawe bikubwira iki bro platform ni gutegesha platform d'après abandi abazikoresheje ava yiwanje uko bayivuga cyangwa bafite scenario nkuriye baremeza neza ko zinjiza kanoti gusumba kandi naje ndavyemera kubera ndamaze kubona impamvu platform ni ikintu kitarinda kugusaba ngo 4000 ngo do visionnage ni ikintu kidaguha ama condition ngo ngabango ababona igihumbi gishira ko acabaguye wowe ni kuvuga wo gishirako uko ikintu ciwawe kirabwa tuvirigire tubandanya twiyandika ari amadolari ego kabisa tuvirigire tukoma twiyandika wowe utinya bya bintu bya YouTube 4000 subscribe bijya bintu biraherera gose twe tuba twire kuri indirimbo ipima iminota 3 mu kiyo ndirimbo izovyaza umusaruro irabwe ijya minota 3 ivemwo kurabwa amasaha ibihumbi 4 mwana wa mama wibutse yuko isaha imwe irimwe iminota 60 ukaba wapostinze iminota 3 ikivamwo iminota 60 iyo minota 60 cugwiza n'ibihumbi 4 hafi ego uvuga ni bya bindi dusanga indirimbo yawe icaronse amaka nk'ijana uza gusanga kuronka amasaha y'ibihumbi 4 ari ibintu bigoye no ngaha mu Burundi usanga turi bake dukoresha YouTube usanga bigoye bro yes Ngaya Wiles kuvuga uragiye mu platform kuhani nagogo ma platform indirimbo iraje tuyibonye ku ma platform mu gihe kuri YouTube twatumaze imisi twivuza twiraba ku ma platform naho bimeze gute bro barayiravye kandi nkuko kuri YouTube yarabwe ama platform deja nga mu Burundi bisanzwe bizwi yuko platform zidakurikiranwa gose kubera ngerageje kuraba n'abankuriye kwanza si kuvuga ngo ku ma platform gusa meme no kuri YouTube uravye naba badukuriye views bafise ukacuraba mu bindi bihugu views bafise n'ibintu bitandukanye gose n'akamara amazi but turabishima ni kujya nyene kubera aho twareje siyo turu no munsi ego je mpora ngenda kuri YouTube barabishika ngenda kuri YouTube ugasanga ndiko ndaraba indirimbo ya Big Fizzo urazi ko kuri ijya channel nyene ya YouTube ya Big Fizzo hari ko indirimbo ifise sense sinibuka ko ari indirimbo cyangwa ari giteramo ego rukurumva ariko ubu ameliora sigendera baho sinibuka ko ari indirimbo cyangwa yuko ari giteramo gusa ariko ikintu gifise sense views biranatangaje gusa kubona je nshobora kuronka views ibihumbi 2 ntaragira izina rikuze ikintu cyo gushima gusa nk'ico usanga yashabaye nko muri bijya bihe YouTube mu Burundi ashabantu benshi bari bwayimenye n'ubu rero nuko kubera zijya views baronka zijya 300,000 baronka zijya 200,000 baronka abandi bariko baharanira hariya anyu mu 80 million 100 million mu gihe umunyamerika wewe hariya anyu usanga ariko aharura mu mamiliyaridi donc no muri Afrika nturakoresha YouTube neza
yego none noce ndabivuga gute uvuga ko biva kuki ko dufise abaririmbyi bakaze bariho kandi ni benshi muri Afrika nta matisi arakwiza muri yard bro nta numwe ni wamuronka uzocu unsubira unkoresha ikindi kiganiro unzanire na screenshot sawa ariko iyo kurabana bajya abazungu bajya za Europe n'ahandi muri yard urateba uza gusanga utwaye umwaka urenga kwa dere oya gurura YouTube adere yego oya kabisa oya ndabihakanye umwaka urarenga ntacyo nubwo urenga twe natwe dukubita imyaka 15 gusa kwa adere si nta mwaka wigera tarakubita muri reality adere mu baririmbyi bakaze ku isi why not no mwanka noreka kumwemera gute ari mu baririmbyi bakaze ku isi kabisa Ngaya Wiles nishikana n'ikiganiro cacu indirimbo yawe iraje inyuma y'imisi mike indirimbo turabonyera kwija kwa 1K indirimbo turayibonye naje ku kadeka bro congratulations indirimbo niyo ya mbere ku ndirimbo zawe yarabwe gusumba izindi ariko karuhande y'ivyo kuganiro twakoze ubuheruka atubwiye yuko bimwe muri ivyo bikesha Hit Top TV yagufashije kugira ishobore gushirako audio kuri channel ya Hit Top TV kugira video nayo baze bayirukire kuri channel yawe ego Ngaya Wiles bishikane ikiganiro cacu uraheruka kuvuga yuko n'umugeno bizi biganiro wagiye urakora nyuma y'ikiganiro twakoranye hano kuri ASTV vuga yuko utari kuritabwaho n'abantu bamwe baba bakuzi muje na promotion bro kuri ico kintu kivuga kwiki nta kwitabwaho ndiko ndabona oya ku bantu bamwe baba bakuzi kuririmba kandi bakuzi kuva kera banzi ko ndirimba bari bafise n'ububasha bwo kuvuga ati reka umupeti nawe nyene tumufashe ngo dufasha abandi nta numwe nigeze mbona support yiwe n'abigerageje n'umwe ntiyabishizemo ingufu nyinshi donc byabaye bya bindi nyene byo guhishira niko no byita bimwe byo guhishira nyene guhisha agashambara kabisa abo nabo baba ari nk'abandi gabo abo bantu ni benshi anje ndimo shobora gusanga urimo cyangwa utarimo wowe ni wirabe plus uri kuvuga ati je ndimo cyase ndimo no mutima nama wiwa ni ucugu ni ubigufasha kabisa abo bantu umwe niwe yabikoze ariko nawe nyene nariko arabikora nk'ukumenga arabishaka ntiyabikoze nkuko byari bikwiye hajyana donc ikibano umuntu mwakuranye umuntu mwabanye imyaka n'iyindi umuntu uzi point fort yiwe na point faible yiwe kazubona niwe ariko arakwirengagiza azi ukuntu ukora kuri mujuru ariko akaba ari wenyine afati ya mbere mu kukwirengagiza icyo kintu kirababaje then usanga biriko bidutera inzigo kabisa usanga biriko bidutera inzigo kandi atakamaro ko kugira inzigo but Imana iri mwijuru kabisa kubwo uvuga ati nkubi inzigo numva ni nyinshi ku bantu twakuranye bafise ico bofasha mugata kintu barakora inzigo ni cya kintu ugira donc je ukuntu nteye ndashobora kugira inzigo donc ugasanga nka 30 minutes yose iraheze najinyitse kweli n'umuntu antelefone ugasanga sindiko ndamwitaba donc ko ndiko ndayirengagiza ariko bikaca biherera ngaho nyene donc je haraba action gusa itaramba ihera anti abantu muravuga umutima ndakagumana kweli yego umutima ndakagumana kohera gute ariko iganiro twakoze ubuheruka baravuze ko randiri promotion mwidogera muri abantu harimo nemaze kukubwira ko ndamwidogera ugaruka gute kumbaza ko arimo ndamwidogera ari akaba yarakoze promotion mu nyuma ukabishira arimwe yego kabisa kandi tous les jours wambaza question zazindi nyene ico kintu kiguma kigaruka sizazindi ubu arimwo mu bantu mbona yuko baba barirengagije ibikorwa by'iwanje sinzi kuri kote yiwe wowe uko wowe wabibona perhaps ashobora kubona kari donc ko yakoze ibishoboka ariko je mbona yuko yavyirengagije kabisa none muramaze kuvugana kuri telefone kuva igikorwa cyawe ugishize hanze kuvugana oya muravugana none gabro wumva muri ico gihe niwe yaba afise ikosha ryo kuba tagu promotinze canke nawe urafisemwe uruhara rutoyi
kuba igikorwa cawe utamubwiye ati bro nasohoye video raba ugira akantu ngiriye ngaha promoting upataje kuri page yawe? biramaze gushika muhira umuvyeyi akakubwira ko habuze amahera yo gusuma muhira. yego ntibirashika donc nivyagushikira ntizoca bibona. Hariho rero ikintu ushobora gusanga hari ikintu wowe wenyene ubona ati ikintu no gikora nubwo ntorinda guforswa nubwo batorinda kumpata ari ibintu bita agahato nubwo batorinda kumpata iki kintu no gikora niko urumva rero nico cakindi muhira urashobora gutaha wowe wenyene ukabona imbabura ntiyakije ukaba ufise ubwo bubasha bwo kuvuga ati reka ntumi imbabura yaka ukavyirengagiza ivyo vyivyo nyene rero koko ukavyirengagiza uvuga ati kubwawe yari kubikora utarinze no kubimubwira. Bon after narigeze kumwandikira WhatsApp ntiyanyishuye kuva ijya ndirimba isohoka namwandikiye ntarigera nyishura message yarayibonye narigeze kuyibona nibiki telefone ni yande haje telefone wari gwawe nkakwandikira je bakanyereka ko message yashitse ikiba gisigaye n'igiki nuko uyibona sinzi wowe iyo indi phenomene uvuga yuko umuntu abona ikintu cyane ntakibona kabisa. Rero hajya narigeze no kugenda iwiwe siho namusanze naciye ndabireka gushika n'ubu Ngaya yarese yumva muri winzigo nta nzigo n'umwe kabisa nariyakiri je niyakira kare wari yakiriye yego niyakira kare. Bon urumva nk'ubu nyene ko yanyeje usanga wowe umubigarukana kubimbaza ko nayandi hoje mfise amahoro menshi mu mutima wawe. Reka tubireke basi Ngaya yarese cyane dushikane ikiganiro cacu ingoma yawe irasohotse uri kuraba hano muri industry ya 2 ubona indirimbo izoza mu nyuma yiyi izobise ikibanza kiye kuri wewe? Kibanza nshakindi je nta ndirimbo nimwe ndigera ndekura ize munsi iyo nigeze kurekura donc yari yose ndekura ya miduga hejuru yo noba mperuka kurekura. Sasa rero chance ni nyinshi igikorwa gihari imbere kwanza kigisumba kijya nuvuga ko gisumba kijya nko kugwiza ijana gusa bizovana n'amatwi ya buri umwe wese nivyo umuntu abakunda yego. Ndacane tugana ku musozi w'ikiganiro nk'akajambo kayimubwira abadukurikiranye nakahe nacane cyane nimba ari ubutumwa utanga kuri abana bariya bajejwe gupromoting ibikorwa by'abanyempano n'ubwo hega bro ubutumwa cyo kintu mwama mukimbaza mwese kandi je namanishura inyinshi sinzi uko nishura na ni kuvomera zose ntibazizo kwamaka yego kandi rumaze kwama rushaka gose twese rumaze kwama twese tugomba tugwitirire yego umwe wese acashaka kwamurako mu gihe tutaruvomeye yego umwe wese acashaka kwamurako kugira ngo arabe nawe nyene ko ari ico yoronka but ni navyiza mugabo si vyiza ivyo ni vyiza birigisha birigisha biratuma umuntu abona ati jewe ku ruhande rwanje nzoza ndakora uku ntizeye abanabo nk'ubujara abantu bamwe namaze no gukura no mu muto kabisa yego uvuga ati je ni Ngaya yarese nimba ari promotion jewe nyene ubwanje icyo nshoboye nzogikora icyo ntashoboye uzoba gishoboye azokibona azogikora ariko abishatse gusa ndabatumira nyene gukora uko bashoboye nimba bateje imbere unyabibuke bose barakeneye gutera imbere nta numwe akeneye gukora asubira inyuma cyangwa kwama yibona mu ruhombo yego kabisa. Ngaya yarese tubatekana nk'yati gushimira ko witavye ubutumire bwacu ariko nizere ko ubuheruka nkuko byagenze no muri kazoza bizobana yabigenda kujya nyene usuye gutuma ko ibintu byoshikara bigenda neza cyane dukora ikiganiro kwako ni nyene ISTV televiziyo y'abajene televiziyo y'ugwaruka televiziyo y'umuryango from BH family ibintu bishikara bigenda neza cyane eko mpate kanshimire n'abadukurikiranye ngira mbakengurukira mbatumirira gushikara badukurikirana ariko mutibagira muri commentaire #wandike music Ngaya yarese bikunze ushire comedy kanatsinda nimba rugambere naho bagende no kuma platform ndazi harimwe aba diaspora bari hariya anye bo biroroshe basoma carte bancaire babika n'amahera online bo donc kujya kuri kuma platform yari yo yose
ukumviriza ukariha kubera uyitersharge ni ibintu vyiza kandi je urazi yuko nivyaraba nabi ntazosubira gupostinga indirimbo kuri YouTube nivyaraba nabi nivyaraba nabi nta ndimbo nzosubira gupostinga kuri YouTube kabisa gusa hari abandi bantu nabo usanga ntohemukira hari abantu babantu baba badashoboye ubwo bushobozi bwo kuvuga ati reka basimbire hariya anyurumva nibo babandi nyanca dukorana nabo yes musimbire kuri Amazon Music, Deezer, Audiomack, Spotify. Turi na verified. Spotify turi na verified. Yego kabisa. Ose mwandike made by Ngaya Wiles hama mushishikare mwirabira mwumviriza mu mwidagaduro igikorwa cy'uyu mujene wanyu Ngaya Wiles. Yes, reka mbashimire none ngana mbasezerano mbasabira imigisha y'Imana aho muherereye hose. Merci beaucoup. Ciao ciao.